Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Semoga sehat selalu. Sore hari ini Kang Dede rutinitas, bukan rutinitas sih guys ya, karena ada kewajiban, ada pekerjaan yang harus Kang Dede selesaikan. Jadi Kang Dede hari ini sudah menyelesaikan pekerjaan, jadi persiapan buat pulang. Ya seperti ini guys, sekolah Kang Dede belum memiliki pagar, belum memiliki gapura. Mohon doanya guys ya, semoga sekolahnya Kang Dede bekerja, semoga cepat selesai pagarnya. Oke, langsung aja guys, kita menuju pulang. Bismillah. Buat teman-teman yang baru menemukan channel Kang Dede, jangan lupa di like, subscribe ya Kang Dede channel. Semoga channel ini semakin berkembang dan maju. Jadi sore hari ini mendung guys ya, mendung sepertinya mau turun hujan, tapi mudah-mudahan jangan dulu hujan sampai Kang Dede nyampe di rumah guys. Buat teman-teman kemanapun yang mau berpergian, apalagi malam ini ya weekend, yang mungkin seharian sudah liburan, yang mau arah pulang, jangan lupa persiapkan jas hujannya ataupun minimal payung kalau mau bepergian gitu ya. Nah, ini kita baru nyampe bundaran Perum Citra Kebun Mas guys. Tuh macet guys ya, ini sudah biasa nih macet, penanggalan macet guys.